Nyob zoo os, hnub no ces peb tuaj noj xeeb daj na yom, ces kuj tuaj peb leeg thiab kuv tus nyab thiab cov lav thiab os. Ces tam sim no ces peb kuj noj xeeb daj na yom, lawv kuj nqa tau khoom no los rau peb ces peb yuav noj lawm os. Ntev ntev mas tuaj noj ib zaug xwb os. Tam sim no ces peb twb noj tsau os, tab sis mas peb cov khoom tsis tag li no yom, tshuav ib taig ces peb yuav tau ntim los mus tsev xwb os. Peb noj tas ces peb kuj pais tau nram taj laj nav, taj laj tsaus ntuj na yom, nyob nram tus tej ces peb kuj yuav pais taj laj nav coj cov me nyuam yaus pais ua si thiab lawv xav mus dhia ua si, kuj coj lawv mus ncig ua si li no thiab. Ces coj cov me nyuam los ua si no ces kuv tus niam laus wb kuj yuav mus ncig taj laj na. Ncig taj laj ib teg xwb ces yuav mus tsev thiab os, rau qhov tias lig lig thiab qhov no mus rau tom peb tsev los kuj deb thiab ces los los nag ces tej no ntub nag tag na yom. Lam mus tso tej khaub ncaws no xwb os, twb tsis muaj nyiaj yuav li os, lam ncig saib me ntsis no ces yuav los mus tsev lawm os. Lam los thaij thaij li no xwb os, peb mam sib ntsib dua lwm zaus nawb. Ua tsaug ntau ntau nej cov caum saib los txog thaum xaus no.